Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma Jamiyyat al-Hidayah APG, Association pour la Guidance. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Il faut hinno an toliman alfayu kangunu jamiyya wa kuna Jamiyyat al-Hidayah kace haika ngunu ko buru ton mana dini irkoy man ngi bongo ton alkhairi ka guna ko teredo innor kwe kwe bili an ci haika anan banal khairi tutuma an gbaye di kila haramane amma tukusten se ngana duniya bukata biyu irkoy maten se zangaya haika yon gonno yo ka ko forfen te ko ba mai ci ba haika hima kai ko ba mai ci ba haika bari kwe gana innor kwe ma da musamman mawazin hasanati kuna iliyar kai ko foyi toyni za président na bannaburu, secrétaire na bannaburu, conseiller yu nan bannaburu, iriñayo doyo hanga hanga mani kulpay ka gon Jamiyatul Hidaya di kuna alfayo di irkoy koy belima ba mai ban alkhairi il foyo an yara kato Abdussatar Yunus Abdulmalik Turi kan yagun ko hanga o tirani ka koy ko bara la sabton toni ka di bor bar hay ka hay fo zumwaga nga biti a lasabu kanadu senni jisido to an kana kaka kan gari na mace hay kan na siryani al'umma ma hunu kan no lasabu mala sabu idi kurmarigan na hay kan no kwe kwe bil subhanahu wa ta'ala aba ka kweno réponse hen no ka ba ci hay ka ba koy ka huni di tenna la kar kanu matasan duniyan na lahara inna ci hay kan nan fo irke man banal khairi yu wakati yu nan manal mane kan zako dam irke ma ci lahara mane za a yanzu hin kadi Abdussatar Yunus Abdulmalik Touré irnya di bongo biro war kayon gon ko guyi di tirani kulpay ko gon wani nam irke mal khairi bana kuna irkona iriyon nan la kona yi war kayon gina da har guyi wa kuna iri ma da irke ma ci haikanan koso za alfayo do kamme za kuybure do kamme za har bure do kamme war kayo iriyon nan da dun gun bongo marge do hen yo kuna ngan jinal kema koso Jamiyatul Hidayah bine gbeyo ka kuna gunu za a wani class yo ka chini na wani koyo nungu ka gunu ko chini na wani jinjire yo na loko ka abara a gunun kuna in kai kai yo kana benil kema benani faran danke biye danke layyaka kawo kan balayyate za koyo za se wayo za talke se irkwe ma ba mai ka biye na faran dika ba mai dama kuna irkwe ma ce sarkatul jariya sarafu ino kan bu amfani an duniya na lahara gbeyo di bongo bine irkwe ma ko koy Jamiyatul Hidayah se Jamiyatul Hidayah na taka takayo irkwe ma kunna lamojile irkwe ma sun yi tibanna koy terejin ma bili barke ganna irgunu la sabton toni hanga yukuna Abdussatar Yunus Abdulmalik Turi min la sabton toni kan kana ho irkwe tanka abara nganna mana yali kanu chini kuna nga taraka tariku gambu karpe to irkwe tandi na mana yali kan kanu chini di kuna nga gambu karpe ci haika ana gambu di kari ha ha meno nga yen na tugulo nga na gambu kari ngan tunu ka hameno nga ci haino ngane ka fu kwe maguna nga gari akwasino kange ko cerbe nga hunu ngan ke gor ka faji nga hunu ngan ke gor ka faji faji di kante eriken na apetere folon ko ya gon na chini di beyo se kpa si di ka ka gambu kalim fela se na wewo ahaw. Nga yanan faji ta bo fasube ifa ya gon kene di kona adu ka ka bara haika adu ka ka bara haika haru na kwashi di faji ka beni cini kona nga haru yeke te bugu ka ka ci haika na dira na tunguza ka kwenna ase a kwashi di se kanungu ci ba se ka bakani nga weidi ka abara nganna a haddongoro bugu ko kaniyo nga bara weidina hayo kulpai ha ko ba nga bara haika weidina hayo kulpai ha ko be haddima yara se anduwa ka be ifa ya kanara cini sawo ala ka to asu kani afu sene wana ka kani ngaifu haddi adana faji yara to in kaniyo no na mobo ba mai matun kaura har ka kuna nganna polisi yi honne ozan da yi honne nde ka kandi nka haru kwasidi na haru bongo kurza fo kuna weidi sube ifo bongo to alhali polisi yi de hali maka nganna weiha ifa ya bar haika nganna hana waka gannan ka haru kwasidi kamar ganna hau nan ha wedi ana duwa ka bai fodo mi haru na case to de hali diya bar haika agono bisan nan laka kai dabu bor fasu bai fo bongo to nadi haru dika a bara ana kwasi no fu kan na kando agon na wai hinkante fu wai hinkante sena na faji yara haika agono nga bar haika wai hinkante kan ga gono fu di yara war kan ngan na gono dirodo se ka ngai sibani ka fu sibani na haudi na ngai haudi to labadino wedi kan ngan nara ka tere bara a gunu fu ne na labari zaka yara wedi kan ngan nara gunu nasara kwara dise to masa tere duwa kama wai kan ngan nara gunu nasara gana duwa kama sabu ka gannan nadi de ya masa ngana biti ngadon ci yi ko kayo sai kan ngasubi tongo halika kan ngaduwa kama sabu ka gannan nadi aya la bahin ka kuite ngama bere ka yi polisi na zan da yo di ka sai ngadon ci ngasubi ngaba kuyi ka tin sai ngabi de ngama ci haikan ngagun ko dangai na nawa. Bismillahi wa billahi tawfiq. Wema abara no kancin subiya nga ka abara di kenan biyani nan bori kante do wuci do de ya de akai bara makai sinni haika gannan nan di de nsenni di bace haru di se fansa aw haru di na pasi di se fansa de ya semma kai bara haikan to kayara polisi di se haika abara sinni ka bongon na di mbe kacimi ka gon sinni ka den nan hanon baci awo ndon na be saka nan hadiro de ya fati yo kola non bongo ka duwa kama dengari dingpe cin ya to ngan na sinni gana abaci naran maduwa ka harutam da ya sin makaiwu ka kai yara turu sai ndon bara haika zan nan hadin na dare to masawa ya ci haikan du labarin haruncin makadara makadin laka yaran sai haika sinni bara da ya dukan ka kai gari in kai yonindi aba sinni tontoni ka sinni den kai labari dino to de ya su fara ka yi ka kai ci curo sai de ya sin mahinsa ko dangai har hongunin zan ka bai bonhuna ka na cin yara ka kanga ka kaci to de ya mo bi ka. Mbace hay kan suru no ko goro ko dangai da ya sinni hin kawo kuna fa ya bar hay kan bate den gari den ke cin sai hay ka sabu gannan na didi mba tam den ke ci hay ka sabu bongon na didi mba tam da ya si makwaici den ka kai gari den hore ka kai ci sadu non sol kamili senini da ya su kai senini di tabor fo sai mo goro zanka bai di bongon gore ya da ya warkar bacci jama se nane wazi tutuma ya cin gunci da zangai yau akuna ba mai malakari na ambara mo goro warkani na gonu cere ngena siri ambara haika amogo na biyo domin den ka ko ceji cifo ngaya hun ka qarani qarani di imma antemma tam au antemma koto de ya almuhimmu boro jama koy bara hay kan na cimi cele mo sawaran nan we boron mo sawaran nan we an ci cine kuriya bara hay kan bama kana sinni mana yali se de ya himano an sinni amana yali di se hay ka gungo yali di mo mbuga gala sabu meta bate kabar hay ka anan ka sinni di ka kunan wuro to ba na hin kan bonin kari ka da mahin ka hauka amma an bar borma tuku mbongo se halka ka to hali o zangaya ana kani ba cene cene ba cene de ya boron nan mana yali awo ngor kasen nun pasino de ya haifo hima mana mubi imma mangala sabu meten ngabate anci soci au ambara mubi kan na no labari banka ka hano andu haika ci ngaya bar haika bisa ambara boron mu konne yali to ni na rabin ni asi da za ci ni di iya hima an ci haika ana wedi no labari haikan kan na buyu si ba buyu gono diyo zanga ya bongo yar ke ka gono to ni di iliyo hali boriyo awwe boriyo sirkul malakari kabar haikari hini cere mana alamar ciyo cese a nin nan we amogun mana alamar be a nin nan haru mogun mana alamar zanga be domin haifo masu kaka wewa mawaci kaka yara kama haika bara ka biti meta kwici zanka te wara to irke ke bere ke tare mace haika na irke ni didi karci ba haika bori kattila sinna haika bori di ka bongo wi henno terse nun ka iriba cine di atena yano kwere boroma la kari na kwasi boroma la kari na kwasi zamani wa kwastere ana bar haika gon na la kari kano tutuma la kari kano tutuma sakuna malakari pasi kan diran nan mabai fate pasi kan diran nan mabai ifate bai kate hune kate mar ka gadi ni na raba pastere ho amma din na ka bai o agbai bar bai bino to malakari nara nun ka kan zaka danna boroma bar haika nga gor kasine pasi kasine mo bor ci ci mo bar bor ci non ceji ma ci pasi ko cere gai hen no do kamme ko cere ka ila no te kamme hay kam ba pasi na al akhillau ba'duhum yawma idhin li ba'din aduwwun illa al muttaqun wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.